Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg tsoom mloog, niam hlob txiv ntxawm uas yog hmov thiab tshua txhua txhua tus. Kuv Neej Zoo Lauj rov qab los ntsib sawv daws nyob rau hnub no. Kuv kuj npaj tau ib zaj keeb kwm uas yog muaj lub npe hais tias Leej Vam Tsua uas tub rog sab laug xyoo 1971 txog rau xyoo 1972. Zaj keeb kwm ntawm no yog tau los ntawm ib tug txiv ntxawm hu ua txiv ntxawm Pov Kiam no na. Yog li no, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, peb sawv daws sib coj nrog kuv mus soj qab taug lw thiab mloog kev ua tsov ua rog ntawm tus txiv ntxawm los yog tus tub rog hu ua Leej Vam Tsua no, nws lub neej thaum ub seb txoj kev ua tsov ua rog ntawm nws txaus ntshai thiab zoo li cas txuas ntxiv nyob rau tom ntej no. Kuv raug tuaj mus ua tub rog nyob rau xyoo 1970. Lub tsam thawj thiab lub sij hawm ntawd mas kev tsov kev rog loj loj tas zog, thiab nyob hoom mas yeej tua heev. Yus cov niag nyob rau hauv av nruab ntug no xwb, yus twb tsis yog cov ya rau saum nruab ntug, nyob saum npoo av li no xwb, ib hnub no yus xam maj xam tau hais tias cov nyob hoom ya hla ntawm Looj Hej ntawd tuaj mus tua rau sab Moos Xeem los yog thiab tuaj tua nyob rau Looj Hej ntawd mas ntshe txog pua, txog 200 mus rau 500 fij. Tua tas li li ntawd li lauj. Peb tej vaj tej tse, tej qaib tej npua, tej nyuj tej twm tuag tag, ces yeej muaj ntsis chij thiab. Rau qhov hais tias thaum ntawd mas lawv hais tias yog Amelikas xwb, tab sis yus tuaj mus ua tub rog kiag yus mam paub tias ua cas muaj Hmoob thiab muaj Nplog thiab, es twb hais tias cov nom tog sab no yog Nplog xwb no, tua yeeb ncuab Amelikas no xwb sav, ua cas thaum tuaj mus ua tub rog kiag na tsis yog li ntawd na. Peb cov niag no mas nyob rau pob pem tej zos toj siab, niam thiab txiv lawv coj yus nyob rau tej niag zos deb deb nroog, kawm ntawv los kawm ua dog ua dig, tsuas yog paub sau ntawv mus kev los rau ub rau no saib kwv saib tij tau xwb na. Ces qhov kuv raug tuaj mus ua tub rog no mas lawv yeej tuaj sau tub rog ntag. Lawv yeej tuaj sau tub rog txog ntua rau ntawm peb tej zos no, hais tias tsov rog loj dhau lawm, tub rog los tuaj tuaj coob coob lawm thiab tsis muaj tub rog kiag li, tshuav leej twg los kom mus kiag pab lawv ua tub rog xwb. Ces thaum lub sij hawm ntawd mas kuv yeej muaj hnub nyoog lawm na, thaj tsam li 21 los yog 22 lub xyoo lawm. Ces kuv twb yeej yuav kuv poj niam lawm, ces kuv poj niam wb nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb thiab. Ces kuv cov dab laug mas lawv yeej tuaj mus ua tub rog tag li lawm os. Ces tshuav kuv yawm txiv lawv xwb thiab na. Ces kuv yawm txiv tseem tias, Koj cov dab laug lawv twb mus ua tub rog tag lawm ces mus los mus los mas vauv, no rau yus thiab na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau tag lub neej txoj sia lawm thiab, tshuav kuv nrog rau tus tij laug nyob xwb thiab. Ces kuv yawm txiv los tseem ho hais li ntawd thiab no ces kuv thiaj hais rau kuv yawm txiv hais tias, Yawm txiv, yog tias koj pom zoo kuv mus thiab no ces koj saib xyuas koj tus ntxhais na. Kuv yuav tsis tso nrog rau tij laug lawv nyob, kuv tso nrog rau koj nyob, mas kuv mus ua tub rog pab rau lub teb lub chaw rov qab los kuv mam li los ua vaj ua tsev rau wb nyob. Yawm txiv kam loo thiab ntag. Ces kuv yuav piav txog me ntsis rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yog vim lub siab loj thiab lub siab hnyav zog. Nyob hoom twb tuaj tua los nkawd tsis khiav na, xyoo ntawd yog xyoo 1969. Ces nkawd nyob nram teb ces nkawd pheej, lub caij ntawd mas yog lub caij dob dob nplej os. Ces nkawd pheej dob nplej ces yuav tag tsis tag thiab ces nyob hoom twb yuj yuj heev heev ces kuv niam tias kom khiav no los kuv txiv tias, Nyob hauv cov niag hav nplej no lawm nws yeej tsis pom. Ces nyob hoom thiaj tso mus npib los raug kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg tuag kiag tag nrho lawm thiab. Ces yeej muaj lub cev chim siab tsawv ntag na. Lawv tuaj yuav tub rog ces thiaj li npau taws tsawv thiaj li tuaj mus ua tub rog. Thaum tuaj mus ua tub rog ua cas ho tsis yog hais tias Amelikas li sawv daws cem xwb, ho muaj Hmoob muaj Nplog nrog Amelikas ua tub teg tub taw thiab mas. Tseem ho hnov hais tias yus cov Hmoob mas yog cov ntaus thawj hlo thiab, Amelikas muab nyiaj them mas zoo siab hlo mas nqus dej cev hlo xwb thiab. Xav hais tias yuav ciaj huab tais txog kawg khiav pob tais zos nroj xwb thiab. Qhov no muaj ntsis tu siab rau peb cov Hmoob. Nyiaj ntog qhov twg ces zoo li niaj hnub niam no lauj. Muab nyiaj rov qab los txwm neeg ua plaub ua ntug muab nyiaj rov qab los txwm neeg ua phem li no na. Peb cov tub rog nyob rau tog sab laug no txom nyem tiag, tab sis ua tub rog ncaj ncees, muaj qee pab qee pawg, muaj qee cov tub rog tau ua tus loj mas yeej muaj ntsis phem thiab. Yeej tsis yog tias zoo zoo tag tus thiab, tab sis ho tsis yog phem phem tag tus thiab. Muaj qee pab qee pawg tub rog, sawv daws yeej paub kawg. Thaum ntawd lub teb lub chaw, txoj kev tsov rog rov qab ua rau peb Hmoob yeej ua ti txha nkaus thiab. Kuv yeej pom ntawm kuv lub qhov muag thiab kuv yeej hnov. Mas peb cov Hmoob na, peb cov laus no ua tub rog thiab ua hauj lwm tau nyiaj laus noj li no, tsis lam lam kiaj rau yus cov Hmoob ib zaug. Tam sim no peb cov Hmoob ua hauj lwm, lub chaw hauj lwm twg yog muaj Hmoob nyob rau hauv mas koj mus ua hauj lwm mas tseem nyuaj tshaj plaws na, thiab twb tsis hu neeg li na Hmoob na. Luag Nplog mas luag tseem cav hu neeg li, pom tshwm plaws xwb mas luag mas hu tias niam hlob txiv ntxawm yawg, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi, koj xav tau dab tsi, kev pab los ntawm peb. Ho Hmoob mas kuv tus laus no ntag lauj, kuv tus leej Vam Tsua no kuv mus ntau lub chaw ua hauj lwm na, nws yog huam nab los nws yog tib tug nyuag vib xas kas nyob rau ntawd xwb na, es koj mus noog nws mas nws twb tsis teb koj na. Kuv mas nrhuav cov neeg zoo li no kawg nkaus li. Twb tsis paub hais tias yog muaj peb cov uas no ntaus tsov ntaus rog xyov nqaij nrog ntshav ntuag pes tsawg los lawm, mas twb tsis nav thwm thiab no. Hmoob mas Hmoob muaj tus cwj pwm zoo no Hmoob thiaj li tawg puv ntuj tag. Tus twg yog tau ua nom ua tswv, tus twg yog tau ua tus loj lawm ces tus tod yuav tseem yog leej twg kwv tij los tuaj txog mas twb tsis quav ntsej li na. Tseg txoj kev zoo li no Hmoob na. Ces kuv raug tuaj mus ua tub rog nyob li ntawd, thaum peb tuaj txog rau tom lawv lub khaib uas yog nyob rau tom tub rog tom no, sab Looj Hej puab rau ciam teb Nyab Laj ntawd na, nyob tom hav zoov xwb, twb tsis yog nyob rau hauv chaw lawm na, nyob rau ntawm ib lub qab tsua. Lub qab tsua ntawd mas no nws nyob rau hauv muaj muaj dej no, muaj tus nyuag me nyuam dej tawm ntws si hauv los mus, tab sis mas thaum no ces yuav tuag ces kawg ntsaws hauv xwb. Tuaj nyob tau peb hnub rau ntawd ces lawv sau tau cov tub rog tuaj muaj li 15 16 leej. Ces lawv muab peb xa mus kawm nyob rau Nyab Laj, yeej mus kawm nyob rau nram Vib nrad los mas. Tab sis kev cai mus kawm tub rog no mas ntxim li lawv yuav kawm ib xyoos rau hli mas thiaj li yuav tiav, tab sis lawv tsuas coj peb mus nplas nploos xwb. Tau muaj rau lub hli kiag xwb ces lawv tias peb kawm tiav lawm no. Ces lawv muab peb xa kiag rov qab los pab cam kam dua, los nyob khaib dua ces, ub, thaum no ces kuv yeej nco ntsoov hais tias yawg hlob uas thawj tub rog nyob rau sab Xeev Khuam no, uas yog yawg Thaj Xis Kas Pos thiab yawg Xes Pam thiab yawg Thaj Tub los ua cov coj, tab sis thaum no mas yawg Thaj Tub tau tag lub neej txoj sia lawm ces yog yawg uas Nom Tub Lauj ua tus coj lawm na. Lawv cov no yog cov uas tshawb nrhiav peb cov tub rog ntag. Ces nws muaj cov thawj tub rog nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas tuav nyob rau ntawm koom phas ob ntawd mas yog yawg Ub Hwaj, yog nyob rau koom phas ib, yawg Cam Nias nyob rau uas koom phas ob na. Lub sij hawm thaum ntawd na, yawg Xis Kas Pos thiab yawg Xes Pam lawv cov no mas yog cov huam nab loj saib xyuas los mus rau yawg Aij lawv cov no. Ub, raug kiag xav xob tuaj mus lauj. Peb cov tub rog tuaj sab Looj Hej tuaj mus ntawd ces raug kuv thiab ib tug me nyuam pub thawj ob leeg xwb. Lawv muab xa kiag tuaj mus rau pem uas Khas Khais, Phoos Xab Vam pem no na. Ces lub sij hawm uas yog tuaj txog ntua rau ntawd, ces lawv xav xob ces tus me nyuam pub thawj wb no yeej tau los mus nyob rau ntawm koom phas ob, Koom Luaib ib, ces yeej yog yawg hlob uas Cam Nyeem ua tus coj ntag na. Ub, thaum no ces tuaj txog ntua ces lawv muab xav xob kiag li ntawd. Tsis yog wb ob leeg tuaj sab Looj Heej tuaj xwb na, lawv yuav tuaj rog coob coob ces tuaj sab Xam Niam tuaj los yeej muaj, tuaj sab Luam Hauv Npaas tuaj los yeej muaj, tuaj sab qab teb tuaj los yeej muaj. Tab sis qab teb mas xuam laim yog cov niag Nplog thiab cov niag Pub Thawj ntau xwb, thiab sab Xam Niam thiab sab Luam Hauv Npaas, cov me nyuam Hmoob peb pab los nyob kiag rau ntawd ces nyuam qhuav muaj rau leej xwb. Kuv tib leeg me nyuam Hmoob uas yog tuaj sab Looj Heej tuaj xwb, ho ob tug kwv tij Hmoob, ib tug hu ua Tsua no thiab, nws yog xeem Hmoob Thoj nyob rau sab Xam Niam tuaj, ho ib tug hu ua Npawv no, tus kwv tij Npawv no mas nws nyob rau sab uas Luam Naj Thas tuaj thiab. Ces lub sij hawm no peb peb tug no ces peb tuaj ib leeg ib qho tuaj. Ces peb ho tau nyob rau ntawm ib muaj los yog ib koom luaib ntawd thiab no na. Dhau tod ces yog Nplog thiab yog Pub Thawj lawm xwb. Peb cov Hmoob ces yeej tsawg tsawg na. Ces thaum no ces Tsua ho muaj ib tug kwv tij hu ua Nruas no thiab, nkawd mas nkawd nyob ib lub zos nyob rau Xam Niam tuaj. Ces thaum no ces raug kiag peb pab tub rog no nrog rau ib co tub rog Nyab Laj kom tuaj mus rau sab uas tom Laj Khaib tom no. No ces ub, Nruas tsis kam nyob rau ntawm Nruas pab pawg tub rog ntawd lauj. Nruas mas Nruas nyob rau ntawm muaj rau los yog muaj plaub ntawd lawm. Ces Nruas yuav los nrog peb nkaus nkaus xwb no ces tus thawj tub rog uas yog coj nyob rau ntawm muaj plaub ntawd mas hnub npe hu ua Xais Phom no. Nws yog ib tug me nyuam Pub Thawj los yog ib tug Pub Thawj tuaj sab qab teb tuaj thiab. Ces nws tuav pab koom luaib plaub ntawd, peb yawg hlob Cam Niam mas nws yeej tuav koom luaib ib kiag, thiab nws ho yog thawj tub rog ntawm koom phas ob thiab no. Ces yawg tsis kam nyob tod li lauj, yawg yuav los nrog peb peb leeg tom no. Ces peb sawv kev yuav tuaj mus ces yawg tseem ev nra tuaj no na. Ub, thaum ntawd ces kuv los ho yog ib tug laus thiab ne, kuv muaj poj niam lawm kuv mam tuaj ne, ces lawv pab no mas tib pab hluas xwb. Ces yawg thawj tub rog Cam Niam tseem hais rau kuv tias, Ob, Leej Vam, koj sim pab hais tus uas kwv tij no soj, ua cas nws tsis kam nyob rau tom koom luaib plaub tod li, nws pheej yuav los nrog peb xwb li, nws yeej los hais kuv ob zaug peb zaug lawm thiab, tab sis mas koom luaib plaub tsis muaj ib tug me nyuam Hmoob li, nws tib leeg xwb ces ntshe nws tsis xav nyob thiab, koj ua zoo ab thib npaim rau nws kom nws nkag siab. Tso nej peb leeg nyob rau tom no tiag los mas, tab sis rau qhov tias peb pab no mas yog pab yuav mus rau cov khaib uas yog muaj zos Hmoob, ces xav tau nej peb leeg no twb yog coj mus kom ntsib Hmoob niam txiv pej xeem Hmoob li cas los kom peb tau neeg txhais lus, rau qhov yuav muab faib ua pab ua pawg mus sib tham thiab mus ua tsov ua rog, ntsib Hmoob thiaj li pom qab tham. Muab nws ib leeg nrog rau lawv pab ntawd mas lawv pab ntawd tsis laib tuaj mus rau tej qhov kub kub na, kom nws nyob twj ywm. Ub, yawg hlob hais li ntawd rau yus ces yus tseem xav tias yuav ua tij zog thiab ces yuav mam hais nws soj. Kuv thiaj li mus hais Nruas, kuv hais Nruas tias, Ob Nruas, koj ua siab ntev nyob rau ntawm koom luaib plaub no na. Koom luaib plaub no mas lawv tsis laib mus ntaus tsov ntaus rog tej qhov kub kub na, mas lawv kom nej khawb vaim mus rau nram tshav nyob hoom, nram ua tshav nyob hoom ntawd los mus rau sab puab rawv rau tim ua tiaj rhawv zeb ntawd xwb. Ho peb cov no mas peb yuav mus deb, peb yuav mus lawm puag sab tom Laj Khaib tod, mus rau sab Laj Xeem Laj Khaib puag tod. Sab tod mas kub heev na, ces koj txhob mus. Ces yawg tias, Ub, kuv ib leeg Hmoob xwb kuv tsis xav nyob. Yog li ntawd kuj kom yawg hlob lawv muab nej ib tug kwv tij nrog kuv nyob. Tsis muab neb ob tug los muab kuv tus kwv tij uas yog wb tuaj ib lub zos no los nrog kuv nyob, Tsua los nrog kuv nyob thiab no. Ub, ua tsis tau li cas, kuv tias, Yog li no ces ua no, mus hu koj tus thawj los tso peb sib tham. Ces yawg thawj tub rog Nplog Xais Phoo ntawd thiaj li los, yawg thawj xwb thiab. Los ces thiaj los hais li no: Ub, peb pab tub rog no twb tsis muaj Hmoob li, yog koj tseem mus thiab no ces peb kuj xiam piaj heev lawm, cuag li peb tsis muaj qhuas xa maj khi li. Ces ua li no yawg hlob Ciam lauj, Cam Nias lauj, koj yuav ob leeg xwb tso, muab ib leeg los ntxiv kuv, kom nkawd muaj khub nkawd thiaj xav nyob. Yog hais tias koj tsis kav no ces kuv niag no yuav khiav nrog koj thiab ces thaum no zoo nkaus peb yuav sib tsis muaj kev sib hlub. Ces yawg hlob xav xav ces yawg hlob thiaj tias, Yog li no ces neb ob tug nyob Xam Nwm tuaj tag nrho ces neb mus nyob kiag rau ntawm ua Xais Phoo pab, kuv mam yuav nkawd ob tug no xwb. Pom zoo li ntawd rau qhov hais tias thaum uas cov hlob lawv faib los mus no mas peb tsis paub ne, lawv faib lawv los mus xwb ces tsam no ces peb faib peb li no los tau los mas. Ub, txog kiag lub sij hawm faib kiag tag nrho li ntawd xwb ces 4 moos tawm 5 moos ntawd lawm ntag lauj. Peb mam li sawv kev tuaj mus na. Peb tuaj ib hmo ces kaj ntug kiag ces peb txog ntua rau puag tom kev ncaim mus rau sab Laj Khaib Laj Xeem tom no lawm ntag. Dhau kiag ntawm Laj Huab ntawd tuaj mus rau tom no, nto plaws rau tim roob ntsia ntsoov tuaj mus rau sab tom uas Laj Khaib tom no lawm ntag na. O, sab heev lawm thiab nruab hnub thiab ces ua li no, zoo hmoov thiab zoo sij hawm kawg nkaus. Ho pos huab lawm thiab ces peb so no tso lauj. Yawg hlob txawm hais li ntawd, peb so ntawm no tso. Ces cov niag Nyab Laj mas lawv yeej tuaj ua peb ntej, ces cov Nyab Laj lawv twb so pawg lug rau tom cov nyuag uas hav thuv lawm thiab. Nyias zaum nyias pawg lug ces twb thau mov los noj thau dej los haus. Yawg hlob txawm tias ua li no na, lawv twb so lawm ces peb so, peb tuaj npaj ntawv mas peb tsis tuaj coob. Lawv faib peb cov tub rog no tuaj mas ib pab nrog rau cov tub rog Nyab Laj no mas, Nyab Laj mas yeej tuaj txog koom luaib loj xwb os. Peb ib koom luaib no mas lawv tsuas faib uas yog ob muaj tuaj nrog rau cov tub rog Nyab Laj xwb na. Ces peb nyuam qhuav muaj yog ntshe 40 leej xwb lauj. Ib muaj no mas 20 tawm leej no, los yog 40 leej ntawd xwb sub ntag, kuv kuj tsis tau suav kiag tuav rau ntawm tes thiab. Ces peb nyob rau hnub ntawd ib tav su dua kiag ces huab tsis nqha, tsaus tsaus huab lawm lauj. Ces peb tuaj txog ntua rau tom khaib, tom laj khaib tom no ces Nyab Laj yeej ua lub khaib ntawd tau zoo ntag. Ces Nyab Laj yeej hais tias kom txhob khawb vais mus rau sab tid sab tod sab ped. Cov roob siab sab tid ces yeej yog khaib tub rog tag nrho li lawm. Peb nyob rau qhov nyuag ntawd mas ua lub niag zeeg tiaj, ces ho ua lub nyuag pob laj no xwb os. Ces nyob rau thaum no ces sawv daws sab sab ces tuaj txog tsaus ntuj ces sawv daws tseem noj hmo tsuag tsuag tag nrho pw na. Pw ces yawg hlob lawv tseem muaj phem ntag lauj. Lawv muab kiag tsab ntawv ntawd coj los thuav kiag nyeem hais tias na, lawv muaj ntaub ntawv xaj kas ntaus thwj liab ploog tuaj li no lawm, kom peb cia li mus rau sab Laj Xeem, rov qab mus rau sab Laj Xeem tso. Muaj ib co tub rog lawv nyob rau sab tod yog cov tub rog sab xis, kom peb cia li mus kuaj lab, mas cov Nyab Laj lawv tsis tau mus. Cov Nyab Laj lawv mas lawv tseem yuav mus rau lwm qhov. Peb mus laj tas ves thiab peb mus xyuas seb lawv tuaj nyob zoo li cas. Yawg hlob tseem muab coj los nyeem thiab coj los tham li ntawd rau peb sawv daws. Ces peb thiaj li sawv kev ntawm peb lub nyuag khaib ntawd tuaj mus ntag na. Tsis tuaj tas thiab. Yawg hlob Cam Nias ntawd coj peb tuaj yog 20 leej xwb, ces ib co ces nyob thiab, koj tuaj mus tas ib chim tub rog tuag tas. Peb tuaj tuaj txog ntua rau ntawm uas ib txoj nyuag kev yuav mus rau tom lawv cov khaib sab tod kiag ces yeej yog tub rog sab xis tag nrho li lawm. Tseem yog Nplog yog Hmoob Pub Thawj los yeej yog tub rog sab xis tas li na. Ces ua cas cia li los muaj plaub leeg hnav khaub ncaws tub rog txaij zees los tiv los li ntag lauj. O, xyov yog lawv yuav los mus rau sab tom Lawv cov khaib uas yog nyob rau Phu Huas tej tim no los xyov yog los mus rau qhov twg los rau tiaj rhawv zeb los kuj tsis paub li thiab. Lawv cia li ncaj nraim taug kev tiv los lauj. Yawg hlob hais tias, Ub, pab tiag tsis yog peb cov tub rog Nyab Laj lawm. Lawv hnav cov khaub ncaws txaij li ntawd mas yog lawv tog tub rog sab xis tod khiav nkaum. Khiav nkaum zog seb lawv los mus li cas. Peb khiav nkaum ces no yawg hlob kwv kiag rab niag npe 40 coj los txawb ntua rau ntawm yawg hlob xub ntiag. Ces kuv mas kuv zauj pem toj no, no ho nyuag kwv uas yog tuaj sab Luam Npaas tuaj ntawd mas yog lawv qab rau puag tod lawm. Ces yawg nyob rau tom qub qab tod, kuv nrog ob niag pub thawj thiab peb zaum ua ke, ntsia ntsoov los rau ntawm yawg hlob thiab ob tug tub rog Nplog lawv zaum ua ke rau nram. Ces los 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 pab ntawd los los ze kiag ntag lauj. Ces yawg cia li xuas rab niag npe rau ntua rau. Kuv yeej ntsia teb ua nws ncho pa lug ces peb plaub niag tub rog sab xis ntawd ces ua nws ya ces nqug rau ub rau no li lawm ntag. Ploj tag nrho ces, ub, ua cas tib pliag zoj xwb, yawg hlob nkawd tseem siv nkag ploj ntais rau nrad lawm, kuv ntsia twb tsis pom cov nrhab nram no tag nrho lawm. Tshuav phom AK tseem siv nrov cuaj dua ntau nram kwj ha nrad. Ces ub, kuv ntsia rau pem uas yawg hlob tua uas rab niag npe mus rau pem cov tub rog sab xis pem coob li coob. Lawv twb xa ua nws cuag paj kwv tawg pem tuaj rau nram yawg hlob lawv nram no. Kuv mas nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag ntawd los txog ntua rau ntawm ib lub nyuag hauv paus suab. Ces tus niag pub thawj cia li lawv kuv qab los txog rau ntawd thiab. Niag pub thawj ntawd mas niag hu ua Dam no. Dam, ua cas koj tsis txav lawm tod koj tseem los zaum rau kuv no koj na? Lawv tuaj leej tuag na. Kuv tseem hais yog li ntawd tos nco xwb ces ua cas npas zus kas ntawd mas ua nws nrov plig plig plog plog rau nrad. Qhov tseeb tiag, lawv twb tuaj ua khaib nyob rau ntawm peb tug tub rog tuaj txog ntawd lawm lauj. Lawv twb tuaj ua khaib nyob rau ntawd lawm. Lawv tuaj ua khaib tos kev tua peb cov niag tub rog Nyab Laj no thiab sab laug no ntag. Ces peb tug ntawd twb yuav nce txoj kev ntawd rau saum lawv lub khaib os. Ces tab tom txog ntua qhov ntawd xwb ces yawg hlob muab tua ces peb tug niag ntawd ua nws hnab tsaj ntuag tag nrho rau ntawd lawm, peb plaub tug niag ntawd na. Tsis paub hais lauj. Thaum no ces koj khiav rau qhov twg los zoo nkaus mos txwv yuav raug koj li. Kuv cia li pliab rau ntawm lub niag hauv paus suab ntawd mas cov niag suab ntawd lawv hu cov niag suab ntxhw no na. Lub hauv paus ces sawv txij nkaus li yus hauv caug cia li pliab rau ntawd. Niag me nyuam pub thawj nkag tsuag tsuag rau tod xwb ces kuv ntsia ces tim no ces ub dub vog tuaj li lauj. Tuaj heev lauj, npas zus kas ntawd mas sij nrov tej qhov npaaj qhov npaaj qhov xwb. Yawg hlob cov me khiav ceev rooj nrad los nto plaws rau ntawm kuv ntawd ces yawg los pw kiag rau ntawm kuv ib sab ntawd. Yawg tias, Ob, tsis tau lawm na, Leej Vam na, raug peb peb tug tub rog nrad hnab tsaj ntuag lawm. Khiav tso, khiav tso, khiav tso, khiav es mus lawm pem, muab xov tooj hu rau kom Nyab Laj tuaj pab peb no. Ces peb thiaj li, kuv ntsia ces yawg khiav ceev ceev nto plaws rau pem dawm pem lawm. Ces ub, cov niag me nyuam pub thawj thiab cov me nyuam Nplog lawv tseem tua tas zog nram kwj ha nrad rau pem cov niag tub rog sab xis tod. Kuv khiav ceev rooj ntawd rau pem no ces lawv pom kuv ces lawv txais kuv rais ruag rais kauv ces kuv tsuas hnov cov mos txwv raug rau hauv av los yog raug rau ntawm tej ntoo mas nti nrawj nti nrawj nti nrawj npawj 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 xwb. Ces khiav khiav ploj ntais nraum no, kuv ntog kiag rov quav nris khwb rwg ntxiv rau ntawm yawg hlob ib sab. Yawg hlob tias, Ua cas puas raug koj? Tsis raug yawg hlob. Ho lawv txais kuv lauj, nti lawm tsis ntshai. Ob, tsis pom niag nqa xov tooj thiab lauj. Ces yawg hlob thiaj tias, Wb sib faib nrhiav na, nrhiav kom tau yawg Npus Pheej ntawd uas yog tus nqa lub xov tooj ntawd, kom hu xov tooj rau Nyab Laj, Nyab Laj cia li tuaj tam sim no. Ces kuv nqis kiag los txog ntua nram no ces Npus Pheej zaum tib tug tshee nuj hno ntawm no tuav tib rawv xov tooj yeej tsis pom qab yuav hu qhov twg li na. Txaus ntshai li txaus ntshai lawm xwb ces, Cas koj tsis hu xov tooj kom Nyab Laj tuaj pab peb na? Kuv hais li ntawd. Ces yawg hlob hnov kiag wb sib tham nram no xwb ces yawg hlob khiav ceev nrooj pem los txog ntua, Muab xov tooj los soj Npus Pheej. Ua cas koj yuav mus ntshai tag npaum li koj es tshee nuj hnav cuag ua neeb li koj xwb? Tsis tau kam lauj. Sib tua li no ces hu xov tooj me. Nyab Laj twb kom hu xov tooj, muaj dab tsi ces hu no ne. Yawg hlob muab xov tooj hu kiag rau Nyab Laj tag nrho xwb ces tib pliag zoj xwb ces Nyab Laj tuaj txog ntua tag thiab ntawd. Nyab Laj tuaj txog ntua ces peb tuaj puav tua lub nyuag me nyuam khaib ntawd ces xyov lawv nyob coob los nyob tsawg saud tsis paub thiab, kab tias tej zaum yog 30 tawm leej. Ces xyov yog tub rog Thaib los yog tub rog Nplog li no, yuav yog cov me nyuam tub rog xwb ces Nyab Laj puav kiag tua ces xav ua lawv lub khaib ntawd tawg kiag tag nrho li ntawd. Tawg kiag tag nrho hnab tsaj ntuag kiag muaj xya yim leej rau saud. Ces peb cov los ho raug mob thiab ces yawg hlob lawv muab yus xaj kas ces yus raug ev cov niag raug mob ntawd. Peb cov kuj tsis muaj cov hnab tsaj ntuag, raug mob muaj xya yim leej ntawd ces yus raug ev cov niag ntawd los lawm ces yus tsis laib mus kuaj lab saum khaib no seb cov tub rog tau tag lub neej txoj sia thiab hnab tsaj ntuag uas yog tog sab xis ntawd yog Hmoob los yog Thaib los yog Nplog no na. Tshuav qhov no na, yog raug xa cov ntawd los lawm. Peb xa cov ntawd raug mob ntawd los txog rau tim khaib tim no tag ces twb tsaus ntuj ib chim yawg hlob lawv mam los txog. Yawg hlob lawv los txog ces lawv tsuas los hais li no xwb: Ub, lawv cov tub rog no lawv tuaj nyob rau tej qhov chaw tos peb tua tas huv huv li na, mas peb yuav mus tsis tau sab tod lawm ces ua li no seb cov Nyab Laj lawv muaj phem li cas tso, peb mam li mus. Peb nyob kiag los txog ntua rau thaum lub nyuag 7 hlis ntuj, los los nag ntag na, los los nag cua cua hlob no no tas zog. Ces hnub ntawd mas peb nyob nyob mas ntuj tu nag kiag ces huab ho nqha me ntsis. Ces ua cas cia li tuaj kiag ob lub nyuag hoom tuaj no, tuaj kiag ob lub nyuag hoom tuaj ces nrov vwb tuaj rau ntawm peb khaib ntawd hla dhau plaws rau sab tom no lawm xwb. Ces cov Nyab Laj lawv khiav ris rws los rau qhov taub los khiav ris rws rau ub rau no. Ces tus nais Nyab Laj los nrog kiag yawg hnab tham tham tag nrho xwb ces peb yawg thawj tub rog ntawd thiaj li hais kiag rau peb tias, hais tias hnub no 12 moos ces lawv tuaj tua peb lub khaib no ntag. Mas peb cov khoom tseem ceeb thiab peb cov mos txwv riam phom ces xa kom tag xuab moos no rau tim lub roob tim Nyab Laj twb mus npaj tau tag lawm no ces peb thiaj li xa tsuag tsuag tej mos txwv tej mov noj ub no tag nrho rau tid ib xuab moos xwb ntag lauj. Cov lawv Nyab Laj ntawd twb hu lawv cov tub rog nyob qhov twg tuaj ces twb tuaj tag nrho. Tsis muaj phom txais nyob hoom na, peb pab no na, peb yog cov tub rog uas no saum npoo av xwb ces peb tsis muaj phom txais ces peb mam hu rau lawv kom lawv npaj. Ces cov phom txais mos txwv mas nyob rau sab tom no, txais nyob hoom na. Cov mos txwv thiab cov phom txais nyob hoom nyob rau sab tom no. Ces lawv sib tham lawv li cas ces 12 moos li hais kiag xwb ces nyob hoom ces cuag quas li rau ntawm peb lub khaib lawm ntawd ntag. Ces ntshe lawv paub tias peb mus tua lawv cov tub rog ntawd ces lawv cov tub rog ntawd twb yeej npaj yuav tuaj xyuas peb ces tej zaum lawv yeej muaj nav xwj tau thiab. Tsis paub, peb nyob rau sab tim ntav toj tim no tim roob tim no peb tej khoom ub no Nyab Laj yeej khawb tau lub qhov taub loj loj cuag lub qhov tsua nqa cov khoom coj mus ntsaws tas rau hauv. Tom qab no lub qhov taub ntawd pob tas lawm xwb na. Ces nyob hoom tua tim no ces peb nyob tid ntsia ces tsis paub hais nco pas lug ntsoog tag pa dub nciab xwb. Cov khaib mas thaum ntawd peb ua nyob li ntawd mas yog nyob hoom tua li ntawd ces peb yeej tsis rov qab mus pav poos nyob li los. Peb nyob kiag qhov tshiab lawm xwb ntag, mas nyob hoom thiaj tsis paub no. Ces peb nyob txog ntua rau lub 11 hlis ntuj, ces twb ze ze yuav noj peb caug ntawm peb Hmoob lawm ntag na. Ces yawg hlob lawv kuj noog kuv hais tias ua li no koj puas xav mus noj peb caug, neb ob tug me nyuam Hmoob na. Ces ub, xav mus lawm yawg hlob lauj, koj puas kev qhais wb mus noj peb caug mas? Ces mas xyuas seb no xwb ces tib hmo tag kis ntawd kiag xwb ces ub, lawv cov tub rog Nyab Laj ntawd lawv sib hloov kiag tag nrho lawm thiab lauj. Ces yawg hlob tsuas hais no, cov me nyuam Hmoob los tsis tau mus noj peb caug na, kev tsov kev rog loj loj. Peb pab tub rog no raug xa mus rau sab tom uas Phas Tw Nplees tod lawm na. Peb yuav mus ntaus tsov ntaus rog lawm tod. muaj paub mais yuav nqis mus rau Xam Thoom Looj Ceeb ntag na. Ces cov tub rog Nyab Laj no lawv pauv mus rau tiaj rhawv zeb tod lawm os. Lawv muaj ib pab tuaj qhov no lawm thiab peb cov tub rog Nplog los lawv mam tuaj qhov no. Peb nce qhov no mus rau sab tom kev uas yuav mus rau sab Phab Tawg Npleeg tod. Tos lawv tod ces lawv muaj ib pab tub rog tuaj na. No, pab tub rog no lawv tsis yog tuaj tsawg na, lawv tuaj ib koom phav loj. Ces yog tus coj ntawd mas lawv hais tias yog Aib Kuj, pab tub rog ntawm koom phav no tuaj ntxiv rau peb cov tub rog Nplog no peb yuav tau mus ntaus tsov ntaus rog lawm tod. Ces peb tuaj txog ntua rau tim roob tim no xwb ces peb tuaj nyob kiag rau tim kev no tos ntag. Yuav luag tsaus ntuj xwb ces tsheb lauv tham thiab tsheb thauj cov tub rog ntawd quaj nrov ntwg tuaj txog tag nrho. Ub, cov lauv tham ces lawv yeej kom peb cia li nrog cov lauv tham tuaj mus li ntag. Cov tub rog Nyab Laj ces nqis cov tsheb xa ntawd tuaj du lug li ntag na, ces peb tuaj ko taw lawm xwb os. Ces peb tuaj mus li ntawd, peb tuaj mus txog ntua rau qhov chaw thiab peb lub khaib uas yog nyob rau sab Phab Tawg Npleeg ntawd. Ces lub sij hawm thaum no ces peb tuaj txoos chaw tag nrho lauj. Peb tuaj nyob tau muaj ntshe muaj 11 12 hnub kiag. Tuaj txog mas cov tub rog Nyab Laj thiab peb cov tub rog Nplog uas yog lawv xub tuaj nyob rau ntawd mas lawv yeej mus ua hauj lwm mus mus los los, yeej mus ncig laj taj vees rau ub rau no li na. Ces ua txog thaum no kiag ces lawv tseem los hais kiag rau peb pab tub rog yawg huam nab, peb kom nej ho cov tuaj tshiab no nej ho mus laj taj vees thiab mus kuaj kas. Peb mus thaum twg los peb yeej raug sib tua li, ces nej ho mus seb puas raug sib tua li cas. Ces cov Nyab Laj los lawv tias lawv mam tso lawv ib pab mus thiab, nyias mus nyias xav, es rov qab los no ces los tau luag los sib tham. Ua ntej yuav mus ntaus ib lub khaib, ua ntej yuav mus npuv lawv cov khaib, seb tau qhov mus pom sib xws no na. Ces ub thaum no peb thiaj li tuaj. Ces cov Nyab Laj mas xyov lawv tuaj lawv li cas lawm. Yawg huam nab lawv coj kiag peb muaj li 20 leej tub rog, teb nqis kiag ntawd phab ntawd sab nram uas puab tshab lauj ntawd tuaj mus rau tom Phab Tawg Npleeg. Peb tuaj txog rau nrad ces peb tseem nce ntawd los mus rau pem lawv lub nyuag qab khaib na. Poob nthav rau tom ib lub nyuag hav mos txhov thiab cov niag hav tsawb liab ntau ntau thiab cov niag hav xyoob ntau ntau ces peb tseem nce ntawd rau pem ces muaj ib tug nyuag me nyuam dej ces peb tseem nyob pawg lug rau pem. Hnub ntawd ces lawv cov tub rog lawv tso ib co tuaj laj taj vees thiab os. Nyob rau thaum no ces lawv tuaj txog nrad ces lawv tuaj pom peb cov hneev taw. Ces lawv tsis tso tub rog tuaj tua peb na. Kuv thiab yawg huam nab thiab plaub yawg tub rog Nplog thiab peb twb nqis pem rov qab los txog rau nram no ces yawg huam nab tias, Ua cas peb cia li tuaj es tej nyuag hav mos txhov tej nyuag ub no, tej nyuag nyom nrad na, ntaug lees xwb. Peb muab ua qaug tais no yog lawv tuaj kuaj kas lawv pom peb ntshe lawv hu nyob hoom tuaj tua peb os. Peb rov qab mus muab tsa thiab peb rov qab mus dam nroj tsuab kev nrad rau. Peb los nram no kiag xwb ces, ub, lawv twb tuaj txog pawg lug nram no tiag los as, muaj kaum tawm leej. Ces lawv pom kiag peb li ntawd ces yawg huam nab tias, Tsis tau na, tua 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 tua, tsis tua ces ntshe lawv yuav hu nyob hoom tuaj tua peb xwb xwb ces thiaj tag. Rau qhov peb tuaj lawv ze dhau heev lawm no ces peb thiaj li sib tua ib nplua ntawd. Nyuam qhuav los kiag rau tom ntej zog no xwb kuv ntim kiag rau ntawm tsob nyuag tsawb, ua cas yawg hlob nkawd tseem siv xa phom ua nws cuag dua ntaub ntawm kuv ib sab ntawd mos txwv nrov nrib nrib nreej nreej xwb. Kuv ntsia rau tom pab tub rog uas sab xis ntawd ces cov yawg dhia cuag me nyuam qaib nkag nplho rau pem cov niag hauv paus xyoob xwb ces to nco xwb ces cuag paj kws tawg pem tuaj thiab lauj. Ua nws cov niag tsawb thiab cov niag tauj nyob rau ntawm peb kuv ib sab ntawd ces dam cuag tsi thiab tu ntsoog mos nyoos xwb. Tsis tau qhov no kaj dhau heev lawm, kuv nkav tsuag tsuag poob thav rau nram no. Yawg hlob nkawd tua nkawd tas zog li kuv kav liam nkawd. Lawv xuas rab niag npas zuas kas ntawd los yog rab niag dab tsi tib teb ncho pa lug pem yawg hlob nkawd pem no ces nkawd suab phom ntsis kiag ntag na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv mam li nkag kiag poob thav rau ntawm ib lub nyuag pob zeb ces kuv tuaj ntawd xauj na, pab yawg tua tas zog mos txwv phom 15 teg thiab M16 thiab ka la npis tej ntawd na tuaj mus rau tim yawg hlob nkawd tim no tsis tso tseg li ces kuv nkag ceev ceev nkag ceev ceev los rau tom no ces ob niag me nyuam nplog kwv ib rab niag npem 40 thiab os. Kuv tias muab rab npem los tom no sob no ces ob yawg thiaj li kwv kiag rab niag npem los ntim kiag ntawm pob zeb peb thiaj rau ntua tib teb rau tid ces ua nws suab phom ntsiag kiag tid ces sib ceg ntsuag qees tid ntag na, hnov plij plij plaj plaj xwb ces tsuag tsuag khiav, peb tsis khiav ntsis nyob hoom tuaj. Puas raug yawg hlob li cas? Tsis raug tab sis mas tso kiag ob tug rov qab mus hais cov tub rog pem kom nqis los rau ntawm no tso peb khiav phab roob no rov qab los tom qub qab xwb na. Ces pab yawg nyob pem no los hnov peb sib tua nram no ces pab yawg twb dhia los txog pem ib nta tag lawm thiab lauj. Ces ob yawg ntawd mus hais kiag tias kom yawg hlob tias kom peb khiav tsuag tsuag tsam nyob tua peb no xwb ces peb nyuam qhuav khiav kiag phab ntawd nto plaws rau pem dawm pem no, nqis kiag ntawd rov qab los mus ntsia ntsoov rau tom peb qhaib xwb ces nyob hoom twb tuaj os. Lawv mas lawv muaj xov tooj thiab lawv hu xov tooj rau lawv cov nyob hoom tuaj tua ces lawv yeej paub tias peb tub rog Nyab Laj tuaj rau ntawd ces nyob hoom tuaj xa ua nws tej nplooj hmab nplooj ntoo ntawd ces ntsoog tag. Muaj cov niag hav mos txhov thiab ces ua nws kub hnyiab nco pa lug xwb. Lawv cov tub rog mas lawv nyob muaj chaw ces lawv yeej qhia tias peb nyob qhov no na, Nyab Laj nyob qhov no na, nej tua mus rau qhov no no. Tsis tau qhov muag dab tsi zoo thiab lauj. Kav liam, puas muaj tus raug mob li cas? Yawg hlob los hais li ntawd. Tsis muaj thiab tab sis mas seb koj ua hlob koj hais li cas xwb. Nruab hnub no ces kav liam nawb, tsaus ntuj tso peb mam li mus. Ces peb cia li khiav ntawd los tawm rau puag tom no ces peb los pw ib hmos rau tom tiaj tom no. Uas yog puab kiag rau ntawm txoj kev yuav mus rau sab phab tawg nplees xwb thiab ntag, peb pw ze ntawd xwb. Ces kaj ntug lauj, yawg hlob thiaj tias, peb yuav mus li no, tshav tshav ntuj li no mas peb mus ces nyob hoom yeej yuav tsum pom peb thiab tua peb xwb xwb li. Ces ua li no, kav liam cov niag Nyab Laj twb tuaj mus dhau tag rau sab tod lawm thiab ces Nyab Laj lawv los seb muab qhov muag zoo li cas tso peb mam li mus sib haib kas xwb txog tsum. Ces peb cia li sawv ntawd rov qab los txog rau tom khaib tom no ces lawv ho xa tau ob tsab nyuag ntawv tuaj. Ces ib tsab mas xa tuaj rau cov Nyab Laj, ib tsab ces xa tuaj rau peb ob pab tub rog Nplog ntawd. Ces ib tsab ces lawv muab kiag los rau peb yawg hlob ces yawg hlob twm twm tag ces yawg hlob tias, ub, peb raug thim rov qab lawm na. Mas hais li no rau kuv cov aib noob tag nrho na, npaj khoom tso peb yuav rov qab. Lawv muab tsheb tuaj tos peb puag tom kev tod lawm. Lawv hais li ntawd no lauj. Ua li los ua li lauj no ces peb tu khoom tsuag tsuag nyias ev nyias nra lauj hnub ntawd. Los ib tav su txog ntua rau tom qhov tsheb tuaj tos tom no ces peb mam li los nce tsheb zom zaws tag ces lawv muab peb thauj kiag rov qab los rau tom khaib loj Khaj Nkhais tom no dua ntag lauj. Los taub luam kiag rau tom no. Ces lawv hais tias peb cov tub rog no tsis tau muaj tus mus kawm kiag li, tsam peb ho tu siab li cas thiab no ces xa xob los mus kawm. Ces yawg hlob thiaj tias ua li los ua li. Ces peb nyob tau muaj xya hnub kiag xwb ces cas ho muaj hmoo thiab lauj, yawg hlob lawv cia li ho tias raug kuv ib tug yog tau tuaj mus kawm. Peb muaj 25 leeg nkaus na, npaj ntawm peb pab tub rog tau tuaj mus kawm 25 leeg, xa tuaj mus kawm nyob rau sab teb chaws Nyab Laj Has Noij kiag ntag. Ces cov me nyuam Hmoob ces raug kuv xwb thiab os. Ces lawv muab tsheb xa tuaj mus ntshai ntshai nyob hoom tua ces peb yeej tuaj hmo ntuj tuaj hmo ntuj tuaj hmo ntuj tuaj mus xwb na. txog ntua rau Hab Noij ces peb tuaj mus kawm tau muaj ib xyoos rau hli kiag. Ces thaum kawm tag nrho li ntawd los xwb ces peb rov qab los ces peb pab tub rog no raug tuaj mus ntaus tsov ntaus rog nyob rau sab tom uas Phu Khu lawm na. Ces los txog ntua xwb ces lawv teb muab peb 20 tawm leej no xa kiag lawv qab tuaj mus xwb. Peb tab tom tuaj txog ntua rau pem dawm uas yog ntsia ntsoov rau nram peb lub khaib Phu Xum nrad xwb ces yawg hlob lawv twb tso ib pab tub rog los tos peb ib tsam uas sib ntsib xav tus thiab peb no ces lawv tsis sib nkag siab ces peb cov rov qab sib tua peb no ces pab tawv ces xyov yog ua li cas li tiag. Peb tuaj txog ntua rau ntawd lawv los nrad los txog ntua rau ntawd xwb thiab ces tseem sim hnov ib co tham tham lus nram kwj ha mas, ua cas peb muaj 10 tawm leej no tuaj tos nej xwb na, twg twg ho tuaj ntxiv nrad ne no lawm. Cov niag tub rog Thaib lawv twb ho tuaj rau nrad, coob li coob muaj txog peb plaub caug leej thiab lawv yeej tuaj laj tas vem thiab lauj. Tsis tau tsis tau, txav ntawd lawm peb, peb tuaj sab kawg li lawm lauj. Peb nce kiag txog ntua rau pem no tso cia lawv tuaj txoj kev ntawd seb lawv tuaj ua li cas no. Lawv tuaj txog ntua rau ntawd ntuj tib co tub rog Thaib mas kwv phom daj rhuv rhuv xwb. Peb tus niag huam nab coj peb tuaj ntawd ces yog yawg uas no Liam ces yawg Liam thiaj hais tias tsis tau, cov tub rog Thaib no tuaj kuaj kam peb li no ces ib chim lawv tuaj tua peb tim khaib tag nawb. Hu xov tooj rau yawg hlob lawv seb yuav ua li cas no ces hu xov tooj rau tim khaib tim no ces muab nws puav tim nej tso peb puav lawv tim no tuaj mus soj no. Rau ntua rab niag npe 40 pem no, cov niag uas tuaj tos peb ntawd lawv yeej kwv ob rab niag npe 40 laj tas vem taug kev tuaj tos peb thiab os. Nrov ntwg rau nram cov niag tub rog Thaib nrad ces lawv ces ploj tag nrho rau nrad lauj. Tos nco xwb ces ua cas phom AK thiab CKC cov yawg twb xa tom kuv ib sab tom no mus mas tsis paub hais li ua nws cuag dua ntau rau nrad. Ces lawv tseem siv khiav vij vij vooj vooj mus raws thiab ntag lauj. Ua cas tos nco xwb lawv tseem siv tuaj tim khaib tid tuaj txog ntua rau nram no lawm thiab. Tua nrad tuaj mus ces cov niag tub rog Thaib ntawd cia li tws kev tag rau ntawd ces peb cia li muab puav tau ntes tau muaj yim leej ho muaj plaub leej tsib leeg ces tag lub neej txoj sia tas thiab lauj. Yog muab coj los txog ntua tim no xwb ces kaj ntug tag kis ntawd sawv ntxov tsees xwb ces lawv cia li hais tias kom ib co cia li xa los mus lawm tom Xeev Khuam tom no tom uas khaib loj tom Khab Khais tom no. Ub, lawv cov ces raug kiag tuaj mus ntaus khaib lawm ces peb cov niag nyuam qhuav tuaj nyob so ntawd xwb ces lawv cia li kom peb xa los thiab lauj. Nyuam qhuav tuaj txog ntua xwb ua cas tsis hais tias muab cov nyob nyob ntawd xa los mus, yuam kiag peb 20 tawm leej ntawd xa cov niag tub rog Thaib yim leej ntawd los mus thiab lauj. Peb ces yeej tsis tau so li ntag. Ces kuv thiaj li ncaj nraim mus hais rau yawg hlob tias, Yawg hlob, peb nyuam qhuav tuaj txog ntua no xwb na es nej tseem siv kom peb xa yim leej tub rog Thaib no los puag tom Khab Khais thiab, sab li sab peb yuav ua li cas? Nej mus txog tod ces nej so tod nej tsis tuaj los tau lawm no ntag na. Ces txog lub sij hawm ntawd ces lawv yuav puav puaj uas Phu Khu ntag os. Peb thiaj li teb ncaj nraim xa kiag pab niag ntawd los txog ntua tom no, lawv muab nce tsheb tag nrho mus rau sab Nyab Laj xwb. Tab sis cov Thaib ntawd mas lawv kuj tsis coj mus tua thiab, tom qab no lawv muab cov tub rog tuaj mus sib pauv lawv kuj muab tso tag los mus lawm na. Thaib mas yeej yog quaj kawg kiag li thiab ntag lauj, thaum coj los nce tsheb os, tej tug mas ntshaus kawg kiag thiab quaj kawg kiag. Ces peb los nyob nyob rau tom no ces ub, lawv yeej tsis pub peb tuaj lawm tiag thiab los mas. Ces peb cia li los mus zov nyag zov khaib zov chaw ub chaw no, txog ntua rau xyoo 1973, thaum lub niag 9 hli ntuj ces no kuv txiv ho sau tau ib tsab ntawv tuaj kom kuv los mus saib kuv txiv rau kuv txiv mob mob no ces kuv thiaj li mus thov yawg hlob lawv, ces lawv thiaj tso kuv los mus tsev, los xyuas kuv txiv tau muaj ib nyuag as thiv ces kuv txiv ho rov qab zoo ces kuv mam li tuaj. Thaum rov qab tuaj no no ces lawv cia li muab peb xa kiag, peb pab tub rog ntawd tuaj mus nyob kiag rau toj kev tuaj mus rau sab npua nploos. Rau qhov tias cov nyob rau sab npua nploos ntawd mas lawv tsis tau pub peb cov tub rog nkag mus txeem hauv kiag na, 73, 74, 75 ntawd peb yeej nkag mus tsis txeem li ces peb tsuas tuaj mus nyob zov kev. Ces muaj lawv cov hlob lawv yuav tuaj mus nrog lawv sib tham, yuav tuaj mus sib phua pha li cas lawv mam tuaj lawv, ces peb tuaj mus nyob khaib rau sab npua nploos ntawd. Txog ntua rau 76 thaum lub 11 hlis ntuj ces mam li tawm rov qab los mus. Ces thiaj li los nyob zov khaib nyob ua hauj lwm rau hauv khaib xwb, kuj tsis tau mus ntaus tsov ntaus rog. Cos kuaj lub teb lub chaw puag xyoo 1975 kiag ces peb cov tub rog no ces peb yeej ua hauj lwm kheeb vaim rau ub rau no. Los mus txog rau thaum yus tag a nyub kas lauj ces mam li los mus so na. Muab lub niag neej txoj kev ua tsov ua rog tham li nrog rau peb sawv daws ua kev kawm kev xav kev paub thiab kev nco txog peb cov niag raug tuaj mus ua tub rog nyob rau lub tsam thawj uas muaj tsov muaj rog xwb. Ua tsaug ntau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, niam hlob txiv ntxawm, nyob li ntawm zaj keeb kwm no kuv muab tham coj los xaus tseg txij li no lawm xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab hnub tshiab tom ntej no, sawv daws nyob zoo.